Míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe toɖolawo le Tosh FM kple Tosh TV yaʋalawo dzi. Egbe fiɖa eye le fiɖawo gbe abe ale mi nyae na, mikɔna míaƒe nufiafiawo ekɔ vɛ nana mi le yaʋala ya dzi. Egbea le tɔxɛ elabe dziŋu ya katã me yi ke nye September me la, míle azã tɔxɛ aɖe ɖum yi ke nye suicide prevention ƒe azã alo taflatse ame ɖokui ƒe agbeɖeɖeɖa ƒe azã yi ke míɖuna kple su be míakɔ tsi wɔna ya ŋu le míaƒe dukɔa me godoo kple xexeame katã godoo. Ya ta miakpɔ be Madam Gloria kple eƒe amekpekpewo va yi hã woƒo nu tso tanya tɔxɛ ya ŋu heya afia mi kpuie ko be tanya ya le vevie ale gbegbe elabe ame geɖe le woƒe ɖokuiwo ƒe agbe ɖem ɖa ɖe susu ɖeka eve alo ta. Ya ta ehiã be gbe sia gbe vevietɔ le dziŋu ya me yi ke xexeame godoo wotɔ asi dziŋu ya dzi be woaɖu azã ya akɔ aɖo ŋku ame ɖokui ƒe agbeɖeɖe ɖa dzi be woafia nu dua dza be nu kawoe míawɔ akɔ tsi dɔléle ya ŋu. Ya ta ehiã be míaƒo nu tso ŋu. Míaƒe amekpekpea le mía domea, mígakpɔe kpɔ. Ewɔ vie, ezo mɔ vie gake Mawu ta egbɔ va mía dome ŋdia yi ke nye Mr. Jones Tagbɔ. Enye Ghana National Executive Committee member, Ghana Psychological Association. Ya ko nufiafia tɔxɛ ya vɛ na mi. Ya ta mítu ge ɖe edzi afi yi ke Madam Gloria kple eƒe amekpekpewo egblɔe sa míatui ɖe edzi be fi yiwo ke meɖomahi me yiwo ke womenɔ woƒe TV gbɔ o alo woƒe radio gbɔ hafi woƒo nu tso ŋu la, miakpɔ mɔnukpɔkpɔ ya miawo hã mia ase miatɔ. Ya ta nɔ yaʋala dzi kpli mi megatsi o radio kra o, megatsi o TV o. Nɔ yaʋala dzi kpli mi eye nuyiwo katã míafia la, wo hã ase ɖe le eme. Mr. Jones Wezɔ. Yo, akpe. Ewɔ vie. Eye edɔ ƒe dzi yi koe. Esi le mía gbɔ vie ɖe. Awo ne me si afi. Ale míawoe nɔ anyi koe. Akpe. Eye mado gbe ne míaƒe nyaselawo kple ŋkpɔlawo katã fi ɖe sia ɖe yi ke wole. Eye míada akpe na Mawu hã be wògako egbea ƒe ŋkekea hã akɔkɔ ekemie. Ta fi ɖe sia ɖe míele la, míada akpe nɛ elabe ewɔ ɖe na mí ale gbegbe. Akpe. Wotɔ kple ƒomewo hã ɖe miefɔ nyuie. Mawu ta mi fɔ nyuie. Míeda akpe na Mawu. Ta míayi dzi kpata kple míaƒe nufiafia ya. Mabia Mr. Jones be ŋke dzɔ fi wòhiã be mía anɔ zã ya ɖum be Suicide Prevention Month, Suicide Prevention Day, Suicide Prevention Week alo ame ɖokui ƒe agbeɖeɖeɖa ale míawɔ atsi nu ƒe azãɖuɖu ya ɖe. Ŋke dzɔ fi wòhiã be mía aɖu azã ya le xexea me godoo. Ok, akpe. Abe aleke ne gblɔe do ŋgɔ, ne ame ɖokui ƒe agbeɖeɖe ɖa le ŋkeke yiwo me kple eƒe yiwo va yi mea, eva nye nane yi ke eva fu ɖem. Eke nase ko be ame ya ɖomahi ewɔ ale eɖe eɖokui ƒe agbe ɖa, nane do mo ɖa hafi woakpɔ koe wòzu be ɖomahi eva enɔ atike, ede ka ve alo wo nane kɔkɔ ɖe eɖokui ƒe agbe ɖa. Nane mía eva ekuvi like eva it becoming so serious. Nenye be míelé ŋku ɖe eŋuti oa, ava ɖe fu na kpɔ figures wɔ worldwide katã mele bɔbɔe o. WHO nana míegɔme se be ame ɖeka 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 700,000. 700,000. Alɔfa alafawo. 700,000 ye kuna eye ɖena wo ɖokui ƒe agbe ɖa le ƒe ɖeka dzaa me ko 700 good thousand of people. Ta eye like le ame ɖokui ƒe agbe ɖeɖe ɖa míkpɔ causes of death alo nu yi ke na be ame kuna in general la enye second leading. Ne be dɔléle kple tɔtɔ ɖo suicide nu enye the second leading cause of death. Efia be ne míkɔ dɔléle yiwo ke te wuna amegbetɔa, suicide alo ame ɖokui ƒe agbeɖeɖe ɖa nye evelia. Edze ye nye evelia. Yi ke nakpɔ be it's almost a pandemic. Enye nane yi ke wòdze be míaƒe ŋku nayi ɖe eŋuti paa. Elabena be ame eƒe ɖeka me ame 700,000 compared to COVID-19 ke va yi nakpɔ figures wo ɖa. Enye nane yi ke vɔvɔ le eŋu. Ne míeva Ghana fia godzi ɖeɖe dze míaƒe Ghana fia godzia, eƒe ɖeka me pɛ statistics ke le anye Mental Health Authority ƒe figures ke le anye 1,500. 1,500. Alafa ɖeka kple edzivɔ. Enye ame yi ke ɖe ɖokui ƒe agbe ɖa tso ame ɖokui wu ƒe nenemia 1,500 eye ɖe ɖokui ƒe agbe ɖa. Eye ke fiafiam be it's like enya edzi yim eye ke ame yiwo ke attempt mele kpekpe ɖe ŋuti o lo. Ame yiwo ke ɖe dzidzi be yewoawɔ nenemia figures kpekpe ɖe ŋuti o. Ame yiwo ke wɔe complete la woƒe figures nye ayɔ mi míele. Ta ne kpɔ nua. Ele so serious eye ko dze be míate aƒo ŋkɔ tso ŋuti ne míana dɔ na dɔa dza nase gɔme be nyia ele anyi eye ke míaƒe ŋku ne ɖe ŋuti. Nukawoe nenye be ame aɖe nenem nya me to ne ke míawɔ akpe ɖe amea ŋuti ne dzeside kawoe kura li eye ke míakpɔ be avɔ ame ya edzidzi be yeato ne nu ɖeka le nye me be ame sia ame ke wɔ awu nenema ewɔna ɖeka eve aɖewo dzeside aɖewo vana dona ŋgɔ gake nu kle be mi te nyana alo mi te kpɔna nyuie dena dzesi be ame ya enene nyui ame tom o. Yeah, like per statistics are like in every 40 second ɖabaƒoƒo ɖeka ɖeka 40 ame ɖeka. Ɖabaƒoƒo yi ke nye seconds. Seconds in menye minute o. Awo in every 40 seconds ame ɖe ɖabaƒoƒo wɔme 40 ko ame ɖeka kuna ame ɖe ame ɖe me. Ame ɖe ku ɖem ɖa le agbea me tso nenem nyia me. Ta in if every 40 seconds ame ɖe ku ƒe agbe ɖem ɖa ke nakpɔ be nyia it's so serious eye ko dze be míalé ŋku ɖe eŋuti. Eta ɖe be koŋko keke kɔkɔ da ɖe anyia aleke míakpe ɖe mía ɖokuiwo ŋuti abe edu ene abe dukɔ ene ne míate aɖe nenema ɖa alo ne míaɖi ɖa ke míaɖiɖi míale kpakple be kpekpeɖeŋu yi ke le anyi míakɔkɔ kpe ɖe mía ɖokuiwo ŋuti ne míate anɔ agbe. Mía ame aɖeke ma atso kɔ be yeaɖe eɖokui ƒe agbe ɖa ao nenema efu ɖem elabe ne míaƒe kɔwo dzi gbe sia gbegbe sɔhɛwo wo hafi nakpɔ ko wokɔ ame aƒu du kɔkɔ vɛ be enɔ aɖi be yeaku ta eŋu va fu ɖem ale gbegbe ta ne míalé ŋku ɖe ŋuti o ava ɖe fu te dze be mía ado bubu míagagblẽ gbe ne míate ne gblɔ de gbe sia gbegbe hã anyo kpakple so be ɖe wòate asu tome ne míaƒe nyaselawo be ame ɖokui ƒe agbeɖeɖe la ya menye nane yi ke ame dzi de go mehiã o ma me problem ɖeka solve ge na wò nenye be ale kuxi aɖe me tom eye ne va ɖe ɖokui ƒe agbe ɖa kuxi ma me solve o ke ko ne si dzo ɖa le egbɔ. Ok, akpe. Number siwo yɔ Mr Jones le fia do vɔvɔm elabe aɖabaƒoƒo ɖeka ɖeka ko eme 40 ko be wona mi nya be ame aɖe ŋutɔ ɖe na ƒe agbe ɖa nakpɔ be enye nyi ke edzi ŋɔ ya ta ehiã be míalé be ne mía ɖokui ehiã mía aƒo nu ne dua dza kple su be me sia ame nase me be ame ɖokui ƒe agbe ɖeɖea menye nu wònye yi ke ame aɖe nanɔ tame bum tso ŋu o. Ya ta eɖe fu vie numbers eɖe fu nam vie. Mr Jones ke mabia be nu kae ana be ame aɖe abu tame tso eƒe agbe ɖokui ɖeɖe ɖa ŋu? Ok, enuwo sugbɔ mi te katã yɔyɔ go elabe nane ke anu fu ɖem nu ke natsɔe be like nene mia kpekpeɖeŋu aɖeke mele anyi ɖo mahi enyia ta eɖi pe ɖe me sia me me sia me kpakpli ne nyi ke enana be wobuna tame ya eɖi pe ɖe me sia me kpakpli ta there's no specific alo nu ɖeka míate agblɔ be nene mia tae ame yiwo nyia wɔm enuwo sugbɔ ate nye be ɖo mahi gake nyi ke gbalẽgo susu medɔ koŋ wònyena be enye na ke hena nene nye nyia kɔkɔ vɛ akpa gãtɔ depression alo blanyidɔ ke wɔ ma eye nana e lead na ame aɖe into this situation because ne be ne tame bum ʋu kekekekekeke ŋuwo va ele ve no eye ke meganya leke na wò ɖokuiwò ena ge na ge ɖe blanyi me alo dzitsitsi dɔ me ke nene tsu nene nyia ke la kɔ be amea ava dze tame yo bubu ake nu ɖeka le nye be hafi ame na aɖe ɖokui agbe gbe ɖa completely etona ɖe nɔnɔme wɔme etɔ̃ ɖe me alo wɔna wɔme etɔ̃ ɖe me yi ke gbã nye be susua nava yi ke nye ideation susua vava ge like elabe nuwo metom kpekpeɖeŋuwo dzim kutɔtɔ mekpɔm o ta ke susua va be ke maɖe nye ɖokui ƒe maɖe nye agbe ɖa ta nye gbãtɔ ke vevelia ye wodzena plan alo ɖoɖowo wɔwɔ kɔkɔ da ɖe anyi nke yeawɔ alo aleke yeawɔ ana be nene mia na ava me ta nene ŋuɔ fifi ko dze no behaviour sa ɖewo wɔm wo plan na ɖe sia ɖe fi ga fi ke wo ya wɔ ge le alo ga ga me ko wɔ ge la nuwo katã le anyi ke wònye eɖo ɖa ɖe anyi be yeawɔ hafi last stage enye be wòava try be yeawɔ nene mi enye nye attempt ye nenye be attempt le successful la ke be suicide alo ame ɖokui ƒe agbe ɖeɖe ɖa edze gɔme la ta nenye be wòva la enye nye gake abe ne biana nkawoe hena nye kɔkɔ vɛ kpɔ fifia xixia mi le fia enuwo va sesẽm. Eganya kpetɔtɔwo va fu ɖem ta nakpɔ be ame aɖe ɖomahi efe aɖe ele dzi alo nane yi ke ɖomahi eɖu agba alo ame aɖe ɖi fɔ ɖe kpetɔtɔwo yi ke menya Afrika le ke ɖokui wɔ go ebu tame ʋu kekekeke edzi kpekpeɖeŋu ʋu kekekeke mekpɔ mo ta efe be nenye be yedzo ɖe agbea me anyawo. Ame aɖewo srɔ̃ esrɔ̃ƒe alo relationship issues yiwo ahiãvinya yiwo eke broken heart kpetɔtɔ yiwo eke na be like ame abu ŋuti ʋu kekekekekeke hafi nakpɔ kɔ nene nyuiwo dze susu ma va nɛ be ya elabe feel be ele so disappointed yeƒe mɔkpɔkpɔ katã kɔkɔ da ɖe ame ya dzia ma eva disappoint ke nene nyuiwo va efeel be yemagate anɔ eɖokui me ne eva amea mele anyi o ke gbenɔnɔ yiwo eva na nenema. Eɖewo te abe be do ŋgɔ gblɔe na ate ŋu be susumedɔ aɖewo ke ele anyi xo ke nye blanyidɔ dzitsitsidɔ ɖoma eɖewo ke ahafu zazã ƒe dɔ ƒe ŋugblẽƒewo nana be ame ɖewo nene nyuiwo eva na susumenu societal expectations alo aleke edua dza nanewo expecting kple mía gbɔ be míawɔ ɖomahi wonya be edɔ wɔm ele dɔ wɔm ta eno yi gbɔgbɔm ta mesia wonya be o be enu le enu o evɔ nyateƒe me ɖomahi naneke mele ŋu nenema ke aleke amewo expect be na awɔ ne be ŋudzɔ wo ebia wo nàte atso kple awɔ ne be mete nene miawo mɔ kɔ nakpɔ be amewo ƒe like pressure from society ɖomahi ƒometɔwo dzidzi be na awɔ nane kokokoko evɔ hã enya ke na wɔ mele anyi o ta that expectations mo alo dze be na nɔ agbe aɖe ɖoɖo aɖe ŋu abe alea ko kpɔ woa edze be medze be nanɔ agbe in a different mode aɖe ko. Ɔbe le akpa ma godzi ma mi kpɔna anyi adena dzesi le ameha aɖewo tɔgbi me vevietɔ mi tso be pastor. Pastor dzina be yewo viwo no nɔ gbe le nɔnɔme aɖe me alo le ɖoɖo aɖe ŋu elabe wokpɔ be pastor yewo nye alo sɔfo yewo nye ne yewo vi nɔ agbe alea medze yewo ko nakpɔ be nyi mekpɔ de dzesi be ŋma va dena pressure ɖe ɖeviawo dzi elabe ɖevia menye pastor ɖomahi me pastor ya be ya ɖomahi yes ɖomahi hadzilawo be anye ko nakpɔ be hadzila kple pastor woƒe agbenɔnɔ wole vovo ko be nyi ava dena pressure mekpɔ nyi ya le ego geɖe me. Sure, enye naneke le anyi. Ele anyi paa. Ele nye ke le anyi ɖena fu ta nakpɔ be nenema be ɖevia va ŋkpe dome wa ne ta nenema ta like ke va trɔ zu fuɖename. Azu tukaɖa. La anye tukaɖa hã ta eɖo anye be manya viwo gake anye just alea ke ame ɖewo expect be nanɔ abe sɔfo ala edze be nanɔ dzadzɛ le go ɖe sia ɖe me. Míeŋlɔ be amegbetɔe hafi nanye sɔfo amegbetɔe nenye hafi eke eʋu kple ŋutilawoe le mía si mi kɔkɔ yi mi ta vodadawo le anyi gake wobe expectations wo le mía ŋuti dze be míanɔ agbe le ɖoɖo aɖe ŋu. Ɖo taflatsetɔ nyɔnuviwo alo nyɔnu ke wova do gbɔ kple akpa sesẽ rape issues yiwo ke na be amea ƒe dignity katã edzo la ate na be ame yiwo nate anɔ susu yiwo bum elabe feel be like agbenɔnɔ meganye naneke gahiã o ta ena be this kind of hopelessness mɔkpɔkpɔ ɖeka megava le ama si o efeel be nane wɔna ɖeke megali ne ye o ta ne ye be ye dzo boŋua anyo wu alo ɖomahi wova fi adzodala ɖewo va efi kutɔtɔ yiwo ni woɖena fu alo ebu yewo ŋu vevi aɖe nye katã nana be ame aɖewo tso niwo evana gake eɖo hã te nye be dɔléle ɖomahi wova diagnose dɔ ɖe yi ke edɔ ma enye dɔ yi ke asi fiafia le ŋuti yi ke nenye be amewo si be dɔ ya le ŋuti o nakpɔ be woadze asi fiafia alo gbenɔnɔ ɖewo nɔ ɖo ŋuti o ano fewu ɖum. Ano fewu ɖum yi ke manyo taflatse ko be ɖomahi susumedɔ ɖe ba lãme ɖewo diagnose nenema is a stigmatizing situation alo taflatse be HIV wo diagnose o nakpɔ be especially HIV diagnosis nyia hafi wa a disclose result no tona adze be na ma to council kutɔtɔwo me elabe na ma mexɔ nya nyui o enugbãtɔ ka va ge so menye be ke agbe megali nam o ta alo there's nothing to be living for ta ke tusu yiwo ava ta diagnosis aɖewo ke wo diagnose na alo agblɔ be kidney issue eva ɖe fu no alo wo liver megava dɔ wɔm nyuie ta ne be nanewo ke wogblɔe ka nye domahi ega yi ke age ɖe ne ŋgba ma fi wo treat le. Enye gaviwo amewo nenemiwo evana susume no ahafu zazã hã ƒe ŋugbeƒo nana be amewo te gena ɖe nenye me aha kpakpli egbe nono kple tɔtɔ yiwo katã, they are all factors yi ke na be ame aɖe nate age ɖe nɔnɔme yiwo me yi ke eɖena fu ale gbegbe ta enuwo le eme fũu za yi ke eɖena fu yi ke wòdze be hafi ɖomahi like availability of like nuyiwo ke ame aɖe akɔkɔ awɔ vevi ɖokui, ɖomahi etu, ɖomahi amea efofo alo ƒometɔ ɖe nye police alo ta enye fi ke fofoa da ɖe tu kple tɔtɔ yiwo ɖo ta nenye be susue nye va tame ne kɔ gbãtɔ nye be yeava kɔ fofo ƒe tu akɔkɔ nene nyia alo amea etu le si yi ke wòzazã ta nye be nane va la tsukaɖa yiwo do mɔ ɖe ala kɔ ke edi be yava alo menye tu hã ate nye be he alo nu ɖe sia ɖe kɔ ta kɔ ƒomeviwo ɖokui kɔ nenye be mɔ le anyi hã enana be amewo ete egena ɖe nya me tsukaɖa ne gbɔgblɔ stress ne gbɔgblɔ ma here lead amewo into this some of this situation ta nuwo sugbɔ yi ke enana be ta gbɔgblɔ ame sia ame kpli ale ke wo perceive na information na ɖewoe. Ok, ke nenye be amea tame bum tso eɖokui ƒe agbeɖeɖe ɖa ŋu, afia mi dzeside aɖewoa alo anɔ wɔna aɖewo wɔm yi ke afia mi be tamebubu ya vava ma ama dzia? Gake hafi na yi dzia, ne fi la ne si o radio alo fi la ne si o TV a, mi le nu ƒom tso suicide prevention alo ame ɖokui ƒe agbeɖeɖe ɖa, nuyiwo ke míawɔ akɔ tsi wɔna ya ŋu le míaƒe dukɔa kple xexeame katã godo. Elea mi va kpɔe de dzesi be ame geɖe wole wo ɖokuiwo ƒe agbe ɖem ɖa ɖe tukaɖa ɖeka, ɖe eve alo ta alo ɖe nuyiwo me tom wole ta. Eta hiã be míaƒo nu tso ŋu kple su be dua dza nanya ale yi ke míawɔ akɔ tsi wɔna ya ŋu. Ta Mr. Jones, ŋke ya fia mi? Ok, afi ma ava afi ma godzi maga nu ɖeka ɖe kele nye be zi geɖe ame yi ke previously wo attempt nene mi alo wo try be yewowo nene mia va yi yi ke Mawu ƒe amenuveve mewɔe o. Ame mewɔ like probability be woagate ŋu awɔ nu ma ele dzi elabe wowɔe kpɔ. Ta this time around ne wobe woawɔea, woate ŋu master woƒe craft to the extent be ame aɖeke ma akpɔ wo alo ame aɖeke ma anya be wodzi be yewoawɔ nene mia o. Ta enye nane ke dze míalé ŋku ɖe eŋuti. Ne ame aɖe attempt nenema kpɔa, edze míaƒe ŋku nanu ŋuti elabe ame magate ŋu agawɔe. Alo nenye be ƒomea me ko wòle, nenema dzɔ le ƒomea me kpɔ, that history ma is relevant elabe ate na mía anya be ame ya ate awɔ nyuie. Abe ne gblɔ le dzesido li fũu eyi ke eɖewo nye woƒe nuƒoƒo me, woƒe gbenɔnɔ ɖewo yi ke wonɔna ate nye na edzesido yi ke alo woƒe mood, woƒe nɔnɔme ate atrɔ yi ke mía. Ta ne be nuƒoƒo ma nuka wote gblɔna ta akpɔ be woƒe dzeɖoɖo me katã eku ƒe dzeɖoɖo sɔŋ enye nu yi ke ne wova dze ɖom gake magblɔ ke directly ke nanya be Ano ba de me mu ni. Aha, ma gblɔ direct nanya be nane dzi be yeawɔ nane nenema o. Ta ɖo ke ne wògblɔ be o, me mɔ zɔ ge alo ne nye ne medzo kɔ evɔ ne ame aɖeke megakpɔm o kɔ nuyiwo katã enu va gbɔna yiyi ge. Ta woƒe nuƒoƒo me nakpɔ be efeel be wɔna aɖeke mele anyi o alo xexeame va tsi. Xexeame ne le fia ame aɖeke kura megamae o. Ne nane meto ma meganye ame aɖeke ƒe concern o. Ta woƒe nuƒoƒowo kple tɔtɔ yiwo nakpɔ be alo yenye agba ye va trɔ zu agba le ame aɖe dzi. Nyemedi be yeaganye agba ɖe ame aɖeke dzi o. Ta ne be amea nya yiwo gblɔm ale edze míaƒe ŋku nayi ɖe eŋuti be ame ya nekpɔ nenemia adzi be yeawɔe alo ame aɖeke megalɔ̃ ye o. Xexeame gale ame aɖeke melɔ̃ yeƒe nya gbɔ o. Ta woƒe nuƒoƒoa ɖewoe nye yawo. Eɖo gbenɔnɔ ɖewo ke nakpɔ be adze yewo kesinɔnu yiwo ke le sia adze mama na amewo. Nakpɔ be ne tso ko o nene nyea medze makɔkɔ na o nye ŋutɔ dzi me ko tso faa. Evɔ amewo naneke nɛ ale menye be wɔna ɖeke dzi yim yi ke wòdze be wòana naneke ame aɖe ko gake yewo nyuie le sia ke ewo mam ewo mam. Nenye be wòle anyi na edze míaƒe ŋku nayi ɖe eŋuti. Ate ŋu nye yewo ga anɔ ega mam na amewo kple tɔtɔwo alo gbenɔnɔ míaɖo nakpɔ be nenye driver wònye anɔ ʋu kum carelessly anɔ nu wɔm yi ke ate ŋu aɖe yewo agbe ɖa. Aha zazã mi ɖewo enɔna aha pɛpɛpɛ gake eva ɖo ɣeyiɣi aɖea quantity yi ke nom wòva le zi ɖeka eva tso eme. Ke nakpɔ be yewo elabe nu ɖe sia ɖe wɔm ko nɛ be yeaɖe yewo agbe ɖa alo tsike yi ko nɛ hospital kura eva sa tsikewo sugbɔ anɔ overdose. Of medication siwo zam enye gbenɔnɔ ɖo yi ke míate akpɔ alo woate nakpɔ ƒe nuyiwo ke edona dzidzɔ no tsã wonɔ wɔwɔm ale ke míenya wɔ nako megava nuwo wɔm o alo ake woado ɖe amehawo domia woaɖe fia megadodo ɖe amehawo dome nenema o. Gbe sia gbe nakpɔ ko ɖeka koe ɖeka ko anɔ anyi alo ame aɖewo nakpɔ be is the opposite, like wova nɔ so nice, like like ne wova nɔ dzidzɔ dom ɖe wova nɔ dzidzɔ dom ame ŋu akpa. Evɔ mo nɔ nema tsã. Mo nenema wole ema gake va ɖo teƒe aɖe ko o ava nɔ me sia me lɔm eɖo hã woava nɔ kuku ɖem na amewo akpɔ tso nye nuvɔ kɔ ke vɔ mewɔ naneke na alo mewɔ naneke nɛ o gake wonɔ na tso nye nuvɔ kɔ ke me lo alea ke mewɔ nu menyo la va nɔ kuku aɖewo ɖem yi ke ame aɖeke megɔme se go anɔ so fine kple amewo. Ne ŋma dzɔdzɔ ne madze miaƒe ŋku na yi ɖe ŋuti kaba, elabe ɖomahi nanewo esusu meto na ame ya ke nenye be wòkpɔa ava aɖe fu. Eɖo kra nakpɔ be woƒe alɔ̃dɔdɔ mea, ida be woanɔ alɔ̃ dɔm fũu malɔ̃ be yeafɔ tso aba me o. Okay. Ele me nenema. Mr. Alo Jones. alo gblɔ be goodbye edzo dzo ge nanewo ŋgeɖe li ke wowɔna. Madzi be mabia tɔxɛ be namba aɖeke melia alo ne ame aɖe ɖokui kpɔm le kuxe ya me ɖi, ŋko dzi be amea nawɔ alo ne namba aɖe li alo teƒe aɖe li amea nayia, elabe ame aɖewo le nyia me gake womenye kpekpeɖeŋu fi ke kpekpeɖeŋu le o. Oh yeah, numbers oli Mental Health Authority ke fia wo establish call center eyi ke nenye be ne yɔ toll free numbers wo le anyi nenye be ame aɖe nane mia me tom alo wo ŋutɔ kusi vava nenema ate ayɔ number ya me credit aɖeke gblɔ go free toll free number wonye ta ma yɔ medze ma yɔ number ya ne míaƒe nyasela kple nukpɔla woate alé number ya kɔkɔ da ɖe anyi nenye be wo ŋutɔ la ame aɖe nekpɔ be nɔnɔme yiwo me tom a na yɔ number ya miakpɔ psychologist wo kple mental health expert wo le anyi woakɔ wo kɔ fi ke ne lea woa connect kpakple ame yi ke le gbɔwò eyi ke woa akpe ɖe ŋutiwò. Ta madze ma yɔ xeya Mental Health Authority tɔ ƒe toll free number ya yɔ me le fia. Ke 0800 0800 67 86 78 magaya ke 0800 67 8676 enye Mental Health Authority tɔ ƒe toll free number eyi ke nàte ŋu ayɔ eyi ke me credit aɖeke gblẽ ge hafi ayɔ nenem number ya o. Number bubu aɖewo hã le anyi ke nàte ŋu ayɔ eyi ke menye toll free gakea yi hã nàkpɔ expert yi ke woava kpe ɖe ŋutiwò eyi ke aƒo nu no. Mayɔ eɖewo kaba ko. Wo katã ɖeka 050 949 7705 050 949 7705 MTN tɔ nye 055 842 4645 055 842 4645 ta number siwo le anyi yi ke professionals wo le number siwo ne ne yɔ wa atso kɔ la kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe yi ke le anyi ke woakɔkɔ kpe ɖe ŋutiwò woakpe ɖe ŋutiwò nenye be woayɔ kɔ yi ke te ɖe ŋutiwò yi ke woakɔ ɖe asi na amewo hã woawɔ nenema hã ta edepend ne mi dagba mianɔ number siwo yɔm. Míaƒe kuxi ɖe sia ɖe ɖo manya manye suicide attempt ɖeɖe dze gake kuxi aɖe ko meto ne le ate ŋu ayɔ woaɖo aɖaŋu no woafia afɔɖoƒe o. Eyi ke nyi magblɔ nye be nene mia ame aɖeke megatso ɖokui ƒe agbe ɖeɖe ɖa be enye the ultimate solution ne eƒe problem o. Kuxi ɖe sia ɖe meto ne la at least wò Mawu ya subɔ ne la hã ɖo dzi ɖe eŋu. Mo ma ɖo gblẽ ɖe anyia ma gbenɔ ge va se ɖe egbea o. Edze be míakpɔ nyuiwo ke míewɔ alo the positive of our life. Xexea me ne eto geɖe meva yi menye xeya enu ɖeka ya ke alo relationship ya ke break ta fia be enu nyuiwo katã me ne toa womehiã o. Ɖomayi out of 10 la enu ɖeka koe meva dze dzi na wò. At least ta mikpɔ míaƒe positives wo hã. Miganɔ gbe sia gbe meganye negative o negative ko mianɔ eŋuti bum o. Ne be wòdzɔ nenema mikpɔ nyuiwo ke Mawu hã wɔ na mi ne miada akpe nɛ. Elabe ne be míava wɔ akpemadalawo nɔ míaƒe Mawu elabe ewɔ geɖe na mí ɖeka to ya ke míete kpɔ abe aleke míedzi o ta míedzi be míaɖe míaƒe agbewo ɖa eyi ke menya se nenema o. Eva wɔ mí akpemadalawoe. Ta le yevu be suicide is not an option. Like whatever be the situation, we shouldn't take suicide as the ultimate way of Preventing the problem that is there. Mada akpe ne eƒe nyasela. Akpe menya be le so passionate about this topic, elabe tanya ele vevie ale gbegbe eye ta mekpɔ be edzi be yeagbe míamlamla ɖo eye ewɔ ŋudɔ hã nyateƒe. Míakɔ egbãtɔ ase ɖe afii ale be nuyiwo katã Mr Jones fiam la me ɖeko míakɔe de dɔwɔwɔ me. Suicide a megabu tame tso ŋu o, ame ɖokui ƒe agbeɖeɖe ɖa mehiã o. Ne ele kuxi aɖe mea, te ɖoɖo dze kple ame aɖe, te ɖe ame aɖe ŋu elabe yevuwo be a problem once shared is half solved. Mega azi ɖe ɖokuiwo dzi ko anɔ tame bum tso ŋu o. Eye ne mete namba yiwo yɔ ne mete wo yɔ ge o hã, kɔdzi ɖe sia ɖe te ɖe ŋuwò koa, meka ɖe edzi be mental health dɔwɔlawo alo dɔwɔlawo kpɔna susume dɔlélewo gbɔ la, wole afi ma yi ke akpe ɖe ŋuwò. Psychologists woli, counselors woli, me yiwo ke woƒona nu na amewo woli akpe ɖe ŋuwò. Lé be ne ɖokuiwò. Mite ɖe mia nɔviwo ŋu miaɖo dze kpli wo. Xexeame sesẽm, Ghana sesẽm, eganyawo fu ɖem gake edze mía alé be ne mía ɖokui. Sue le asiwòa, ne nɔviwò bia wòa, amee kpli faa. Ŋkekea me nedze dzi ne mi katã. Ŋkɔnye nye Wise Jude Agbevanu. Agbɔŋɔ kakɛ.